Lover guys, welcome back to another episode on our channel. It's great to see you guys again. Sorry we haven't uploaded a video in it's past 2 weeks now. Been really busy with a family funeral, and then also the ta'alolo, which is the officiating of the new church building here in our village. So a lot going on, and couldn't get time to record a video and upload some content, but hope you guys enjoy the content. Make sure to like, comment, and subscribe, and share our channel if you enjoy it. But yeah, we'll see you soon. Namaste.
Ile ua le lepa nei sao tau tai ma ua pi ioa wa aleanga whakasi a wa mangoto le inapa o le tae wa tuta nei i nu o mātang o fie le sao lau sunga i le whapengainga
Le mamalo le kalesia le tua I safa to nei. Le pai ia inga. Le ai lau malauso. Le mamalo le fale tu safa iu. Wa e mapu mai ti ngā. I le timu ia male laina. Ai alele. Le watu le whaina. Watu le monga o le tua. Ta e ngā pātia ai. Papele o le tala. Mana tua le tala le tusipa ia loa ngā ngai. Loa ngā ngai wha amanua tuia I le tua. O mea uma foi o I tonu ia jau. Wha amanuia I le tua. Ma wha foi le vi inga I le tua. Ma foi sia. Awa o le tua na teitai. O le tua na mua au na muri au le wha moe moe lau sunga le wha whengainga. Ma le mamamo le kālesia. Le wā e ai ma le māta ngō fie. Le wha moe moe sa e ngā pātia ai. Nau whapea lea. Tulau na ia. Pa ia o sao le mutua o whaiva. Ma le wha o lo wainga. Tulau na. Pa ia o sao. O le mena I taua. Ma lo wa pisa. O te whatu lo atu foi. I sa. O le tau whare mau. Ma e sa tu I whafo ma whare. A wā le wha moe moe. O le ala ma le mira lea. O upo e māsani ai lea tunu. O wā e tele tala. Tele upo e whai. I whaiva. O matua o whaiva. Ma le wha o la tu wainga. Nau whapea lea. Ia, tulau ia. Tulau ia le māte ngō fie o lou. Toi. O lau fua toso. O lau fua vai. Tulau. Tulau na le māte ngō fie o le manu lele o le maunga o le tua. O pou. O vaenga uma o le manu. Wa I ila ma ua māte lasi ma ua māte ngō fie. Mana tua I le leo ma sina lupi le nei tae au. Le tala I le tamai tei foi lea. Na alu ma le masa o salo e vai le tupu o solo mona. Le ala tala le tau iai. Wa sili mea wa ou wa ai iai. Nei lo mea wa ou whalongo iai. I le mata ngō fie. Ma le manai o le maunga le tua ma le manu leo le tua. Lewa e tāpena iai. Le whape leo se leo le palitu sabairu. Aua ia au te abatu le whapetai. Nei whaoa le biinga o le tua lau sunga le whapengainga ma le palitua ma le mamaru le kālesia. Ai ia fo I le tua le biinga. Nei mai o I le whapabau. Whamaruru antu a inga ia ma le palitu sabairu. Le anga o lele sa e tui. Whale mua a e tui whale ba ai. O le asau sila o le asau mai moa. A whai le au sa mātu tāpenanga e. A wā le tāpua inga. A le whenga iei mani wha moe moe. I le manu leo le tua. Pa manu ruatu. E le asa whaiva e asa ma se mau. O le a fo I le poto le tautai e ale teimi. Se ai le atu. A o wha le tonu ma le a inga ia mani whale tu sabairu. A whenga iei mani wha moe moe. La wha inu e le a ina. O le aso le nei. O te langona oi. O mea fau ia e kukai mai. O le whina ngalo a inga ma le mamalu le whale tu sabairu. Ia e si la pia. Sunga le whawhengainga ma le whale tua ma le nai tua le tātu e kālesia. Po whea lava e te iai. E te malu I a inga ia ma le whale tu sabairu. O le whamoe moe fo I lea mo le nofa a whawhengainga tau langi o le tono le whianga o a inga. Ma le mamalu le whale tu sabairu. O a inga ia ma le whalu polu lea e malu ai. A iei se taimi e le a toa. E pe iau na o tau whaalalo lalo atu. Tō whaamalie ma wha o tau tanga malie. Iei ko e taimi e le a toa ai le whamoe moe a inga ia. Pa pelo la matu tala. Langa e manu a e le taimi. La lata le vai va. A leo la matu tala ma whai e leo seisi a whamoe moe moai.
Ne manatu e tatou te ore me foi le tongi le afa le tongi mo ai le afa me na le ai ta selfa mo ai ai mo fali sa bai o le ala so sani e ta wai ai amba tu sa bai lu o le nu wa to le so sani e wa fa mo sa te ngai le la ma ki tau fa ya o lau sunga le fa ngai ngai pe au fa ya tu la o le fa ngai ngai ta lang ya ai ngai mo tu sa bai lu o le to fa le ala sunga le fa ngai ngai ai pa loa